Tahukah kamu cuma satu kapal pernah hampir menghentikan ekonomi dunia? Tahun 2021, kapal raksasa bernama Ever Given tersangkut di terusan Suez, Mesir. Jalur ini dilewati lebih dari 10% perdagangan global setiap hari. Karena kapal ini nyangkut selama 6 hari, dunia rugi lebih dari 9 miliar dolar per hari. Ratusan kapal terjebak, pengiriman barang tertunda, bahkan harga minyak ikut naik. Semua itu gara-gara satu kapal yang miring dikit. Kadang hal kecil bisa bikin dunia berhenti.